Baligya nagunod ti Ivana ti overall champion iti kalpas palarong panlalawigan kaspaset ti panakarambak ti tinawon Vunong Festival ken may kadwa gasot 43 a founding anniversary ti Batanes. Dagkat ti Sanisal para ito muna at 3 a pwesto iti TAY-AK ti Sports iti Batanes may basar iti overall medal tally. Nagunod ti Ivana ti muna a pwesto nga daan iti 306 points. May kadwa ti Sabtang uban iti 303 points ken may katlo ti Basco nga daan iti 300 points. Nakaawat ti Ivana iti 100,000 pesos a cash incentive kas overall champion. 80,000 bet tinaawat ti Sabtang ken 60,000 pesos bet iti Basco. May kapatmet ti Uyugan nga daan iti score at 274. Sinaruno ti Mahataw nakagunod iti 248 points ken maudi ti Itbayat nga daan iti 131 points. Nakaawat na iti sag 50,000 pesos a cash incentive. Nang rugi ti talong aldaw a Sanisal iti Hunyo 29 ken nalpas iti Hulyo 2. Panggap ti naimara sa gungguna ang matulungan ken mapunduan ti lokal a programa iti sports iti tunggal iti tapno adda maasa dagiti atleta ti Ivatan makisalip kadagiti dadakkel pay a Sanisal iti Pagilian.